Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, Etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamantakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṅkanaṃ dānaṃ. Yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ Bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena tissavusena darāmi hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā.